Ili samo drugi objektiv? No, drugi fotoaparat. Znaš da smo imali avariju s onim. Kad smo od vas vratili se s drugog rođendana Martininog. Malo to sklonca. Sorry. Htjela sam Davida. Čekaj da snimimo Davida. Ti si ti tetina lutka. Di je. Lipo to. A tako ti smijesti. Ti si mamina maza? Jesi ti mamina mazica? Je li, Davide? Jesi? Ti si mamina maza, tako se smiješ, zagnjuraš se kod mame, čoje, da. Je li, Davide? Gdje je David? Tu je. Tu je. Ćao. Tako, leška, leška. O, kako je fino tu kod mame. Kako je fino, kako je fino. Sad ćeš se moliti od mene da znaš. Niko te neće ljubiti. Što je smišno.